Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya nyontsi pia, mlo pvondze mridungao wakati unu, ngasi pvwadzima ne madhwamana waho mpira wa mndru hunu Komori, haka ngasi pvwadzima ne wizara yaho unaidjana ne sport, ikao ye directeur technique, ikao nde yadhwaminishiwa ye wizara yahe zihabari no udjana ne sport, nge pvanu bwana Tulaib, nana ye mudiru yadhwaminishiwa ze habari zahusianao omshirikiano wahe zekipu na opvondze zilio hundani harumwa ompira wa mndru, mwananyasi Tota, ngaridjoka Tota wotsi mndru ikao wanontsi pia ngamumdjuwao ye dhwamana yahe harumwa e fédération yaho mpira wa mndru. Leo tarehi 9 yaho mwezi wa septembre, ye ekipu ya twaifa ya mpira wa mndru nge djihundrao randzi nda iho Tunis, mahala nikao ngwendo washindane harumwa ulapvana na lera, nga mana yapvosa handa lera za hunu Moroni, wandru wontsi pia ngwadjo udunga mpira wa mndru harumwa entsi ya Tunis, baina yahayo ne ntsi ya Bushini. Handani marahaba mendji pvo mwakubali hudja djeri djibu ye masuala yahe shabakati la internet ya wakati unu. Hawa ngiyo namnadje, bwana directeur technique, uhusu mpira wa mndru apvaha ne zelera rakabili pvanu, rilindao ye match yandisiwa, ngwa udjwambia hindri wa Komori uhusu e namna waladhimu wadjibaliye harumwa usiku wa leo inu randzi. Salam alaikum. Marahaba mendji, bwana journaliste, monsieur Nono. Ntsosa na salamu na amani ndipveleshe wa Komori, randzi wa mvushuria na ubushuria usiku mwema wa heri na baraka. Na wambia ukana heri, inshallah, Mwenyezi Mungu atsorutowa zitaabu za intsi kamili. Iho aritowa na mashababi harumwa zitaabu. Iho ridjena harumwa mva wahe sport. Donc, leo, risifikiri mba tsoka journée nkuu. Mana leo, on va jouer avec Madagascar. Haumia dua zi baraka za siku ya leo, richanger tendance pour renverser l'histoire. Mana de 10 rencontres na Madagascar, toa nul moja. Et depuis les années 78 jusqu'à leo, kara paro shinda rashinda Madagascar. Donc, on s'espérait aujourd'hui, histoire i change na wambia ukana, wasi wizara, on est prêt à accompagner surtout kula itsoka wamba itsoka na khairi na intsi, au itsoka itsongese wa Komoro watsanganye pvwadzima hama ndo mpira wa mndru. Donc, pour un début, zo décision ngo. Marahaba, harumwa omva wo le suala la ilo mwananyasi Tota, ikao le suala la ho mpira ndapvo pvapvo, Bushini yotsi kipu ilo daraja ya hadju, harumwa niveau ya mpira wa mndru, hama nde Ghana, hama nde Maroc, hama nde Egypte, ani ze ntsi nkuu za ho mpira wa mndru ha daraja ya Afrika, Salakanti nguzishindo. Salakanti ngugombano, ika nde makati ya mwiso yanu, sha le suala libakisha ne ntsi ya Bushini. Eza djiri hindri, harumwa le suala linu, analyse zahaho. Handani ndo shukuri ya utukufu warinika mwananyasi Nono, haka nafikiri leo hena Mkomori hakantsi yalinde essor yaho wana wa Komori, hau hamara handani ridjoka wandzihe tarehi. Donc, tsikandza juste nambie wandru ka harumwa match inu karitsenda ke ma favori. Hauka eka mndru ashindwa match 10, hau ashindwa match 9, apvo raha kutsi favori. Match tsi match. Hauka pvanu wandru wadjuwa ukana match, ba ishi ngarishindao ekipu nkuu, she mahatshi yatru ya na Bushini, helo Wabushi wako irenga, ilazimu uke kocho hatru haelewa ya irenge, helo Wabushi wako irenga, yaelewe ka ntsi match, djeze match zindrwadjina. Inu match ilo na tafsiri ya uka Wabushi wanu wandru ra badili damu, wanu wandru kosubirana haku sha ngapvo. Inu ka e problème iliyo ya uka heni mndru ngwandzo ke nde leader wahe région yahe océan Indien. Fikiri, bahati ndjema ndo ukaya Bushini hari e Coupe d'Afrique ya 2019, Komori hari e Coupe d'Afrique ya 2021. Donc, apvo pvanga ridoro wanili endo udjo kenda ya ma participation ya pvili. Donc, Komori, ze objectifs zahatru ne coach hatru ndo ukaya qualifier ntsi yahatru harimwa e Coupe d'Afrique. E Nour El Nour ndeka haipve harimwa e Coupe du Monde. Kapvatsi mndru udjo hamba uka si ndo rilo ma favori harimwa e groupe. Sha eka rikubali ka ngasi watiti, apvo Mwenyezi Mungu udjo risaidia, ili rihuwe, rishinde, rigombane, Ne ntsi nkuu ya Bushini, na uka ngamdjuwa uka ye population ya Bushini yo nyindji hane hatru, sha kaitsuzi ya uka rambwa ya mnatso hatru ye mtiti sha udjuwa uma. Donc leo ngariparao Wakomori wazidishe ze djuwa, ze djuwa surtout, hauka eka ndo ujuzi si udjuwa, sha kaitsutosha, ngapvana ne bahati. Ro ngarime bahati, kwezi mwana manono, Mwenyezi Mungu aripve taufiki, inshallah. Ele suala langu tsikandza ulipvirilie, sababu hindri ze kipunku si uzitubisa. Yeli ni suala la ugangi, yeli ni suala hindri ilambwao matshi 10, matshi 2 ndzima ya hatru ndasi nao, sha zi matshi 9, ngwarishindao. Ye, zinu ngazidjao ha hindri. Na ika mndru ngwangalio, ye ekipu ya mpira wa mndru, Cœlacanthes, mndru ngwisuka, ye niveau ya mpira wa mndru, wa hatru ngiyo hadju, rahana ya hao. Sababu hindri ni warishindao. Na pvo mndru, eka mndru ngwangalio ho terrain wiho wiho. Mndru nguhisi ya uka e niveau ya hatru, ngiyo hadju hane ya hao. Ze preuve uka, ze kipunku ziko uranda ina Bushini, zo tsi washinda. Na sisi ngarishinda uzila kipunku ikao ndo zishinda Bushini. Kwanza, upande uwo unibenulie mbapvi. Bushini, eka ndo tsarangalie par rapport ne match hatru raifanya juzi. Rikana difficulté au niveau milieu de terrain. Ukaya risenti uka pvaka faiblesse, rika rishindwa au niveau physique, uka rika ndo Gambie, ila Sénégal, ila ntsi uko ngiyo moni mwa Sénégal, donc wala ma Sénégalais, et jeu ya hawo ika trop physique, na si ngamdjuwa heli riko ura su ura hama Bushini mbapvi, uka sina mpira wa tactique nyindji, na passes zindji. Sha, eka rishindi rambuwa, o mpira wa Bushini warado na Tunisie, uka pvanu ngari comparer o match mbili za leo, Tunisie hatambi haku haku contre Bushini, hata wandru waono namnadje yashinda Bushini. Donc, e match ya leo, kaitsi ya uka rirenge, uka ngarudjuwa uka coach wa Bushini, hasa hamba, hamwe ze mimbari tsi hali hamu, ka ngudjuwa tsaha un point. Ngudjuwa tsaha un point. Ngudjuwa tsaha un point, apvo ngandzo waonese ka katsi mhodari hana Komori, sha yo piège. Uka yo ndiyo yakarambia siku ila Afrique du Sud, ka ngudjuwa tsaha un point, hadja harishindi. Juzi ya mwezi éliminatoires za Coupe du Monde harishindi, kaitsina droit ya uka leo ridje rishindwa tsena, harumwa wakati uko, nda unu wo, ba ishi zintsa pvuho, tsi ndizo wizo, sha ilazimu rike hama inu revanche, harishindi juzi, ridje rimshinde maudu. Ngwadja inge siku ridjoka uka maqualifiés ya Coupe d'Afrique, ike ngarishinda Bushini hunu Komori, ile Mkomori ya djiliyo uka, ya wakati yo ngaidjoka apvo risartsamia, eshiwandza sha matwaifa sha Maluzini, hama nde heli wazitekeleza juzi na djana, urisukuma, sha kudja risukuma, uka urambie, uka mtsifanye, sha uka uonesa, uka wa Komori, ngwaona ndzanu, ngwaona ukiri, zinu zinu zitsike, zidopvira pvanu Komori. Eka hudjilia yapvo, e sirikali ngiyo pvanu, ukaya ye conseil technique, ye bimana de directeur technique wahe wizara ya huna idjana ne sport nge pvanu. Ehe, ye ngamdjibuo dje le suala lahe pelouse ya hatru, ne ze recommandations zafanyiwa ne commission d'homologation yahe CAF. Ye, e daula ingiyo hashiri, ye, ngapvo informations za nyumeni, ye ngamtsungo ubaki namna inu, tsikandza urinike mbapvi e namna ufikiri. D'accord. Ok, marahaba mendji mwananya Nono vis-à-vis. Ngamfikiri uka ye pelouse ya harumwa stabilisation, masukiru ya Mwezi Mungu mba les prochaines rencontres. Rutodja rizangazie Komori, bi'idhnillahi al-karim. Prochaine rencontre. Prochaine rencontre, oui. Ewa. Risimia Mwezi Mungu, mana pvanu kila ntrongo, toujours entre mia Mungu, malgré ma, on peut faire tous les efforts, mais toujours ikentsi dia na Mungu. Risimia mba, au risiwona, au juhudi rasifanya, risidjambia mba na, on va suivre les matchs aux Comores. Mana zo rakozilinda vis-à-vis yahe madhwamana wahe fédération, ne madhwamana wasi wahe wizara, riparanyisa nguvu ndzima, hata riwaswili, nisifikiri mba riwaswili, pvanu rakwenda yabaki ndo sura dje ligari harimwa e parc. Ridjuwe rikentsi tranquille, mana tout ce qui est fait est fait, zo rakolindwa nazo pia leo zidja, ha uvenua leo ta zi matériel zakao lazimu. Zipréparé pia zindrongo zo na mi nisifikiri mba zifanyiwa na wendza nguvu wa fédération, ikao mba washindi leo walo na zibarnamaji ndrongo mordezi, tsi mpaka risite, wa mndru nda mndru asite wa mwenyewe. Wafanya zindrongo zo risifikiri mba ritsokana mavuna mema, insha Allah. Yani, mavuna mema namnadje? Ya udjoteza zi match zatru hunu Komori, insha Allah. Zidjao, nde zidjao. Zidjao, nde zidjao. Zini, bien sûr que on pouvait pas les faire. Ngapvo sûr hau wo mnyanya. Rongowa risinya Mungu. Njewa, c'est sûr et certain, zindrongo pia zifanyiwa. Zindrongo zaka recommandewa, ce qui a été fait, tout est fait. Maintenant, il reste maintenant à l'homologation. Sha ngarifikiri amba ze recommandations zaka recommandewa ne wandru wa CAF zifanyiwa, ze espace zaka demandewa, ze zaka demande zirenovewa, zo sa zifanyiwa pour un début, ha umvoshela marahaba. Ye pvanu kweli waka urecommandewa hindri ni mwananyasi Tota? Eza ka urecommandewa hindri? Au fait, pvanu, handani ili ni rike hashiri bonono. Pvanu ngapvo wandru wadjishangaza ho baanda ya Komori karidja recevoir match yahatru na Gambie. Pvanu Komori, ili niwambie nika Komori, tsi ndo waotshe, hauka ngapvo ntsi 22, hwenda ntsi 26, zaka za remettre en cause, hauka waparwa, warecommandewa, wafanye hazi harumwa ze terrain mbali na mbali zahawo. Sisi, rika rirecommandewa uka rirepare e gazon, ike harumwa ze normes, iyo isa ifanyiwa, ha jitihadi zaho wana hatru wa Komori, walio harumwa eshiwandza sha Maluzini, shatrendwa ne mwanama Zakaria. Riambilwa ritriye ze tribune de presse, izo zisa zifanyiwa, ze prises zitrilwa, e connexion wananyasi wa Comores Telecom, warenge ahadi waipvehe pvatsina hata problème, hama ndeli yaka demandewa ne CAF. Ridemandewa rifanye salle de presse, idjo dédiéwa aux médias internationaux, ne ze médias locaux. Zidjo ka pvanu, isa zifanyiwa kwezi watukufu, harumwa eshiwandza sha Maluzini. Ridemandewa e salle de conférence de presse, iréaménagéwa, eziri zifixewa, ike hama nde ze salle zaheze ntsi zindrwadjina, zisa zifanyishiha kwezi mwanama Nono. Ze espace zahe ma journalistes hopvira ili watsi sharikiane na wandru wandrwadjina, zisa zifanyiwa, pvatrilwa, eka mwendo shiwandzani sha Maluzini, mdjo wona uka pvatrilwa ze aina, aina, aina wa za hazi za aluminium zinu zitrilwa ili ze ndzia zipartagewa, e ma journalistes wadjo pvira mbali, e ma officiels wapvire mbali, e ma supporters wapvire mbali. Donc, ze ndrongoo zo pia zifanyishiha. Ezaka zabaki nde za harumwa eshiwandza mwanama Nono. Ngamtsaho unipve juste dakika nishukuriye e sirikali ya rais Azali Assoumani. Haukaya watriya ze kabwambonzi. Zinu sirikali kwadjaka uzidjuwa, eza recommandewa. Ye lenteur, yo, e lenteur ifanyishiha, hauka rika rinika mwana hatru expert wahe shiwandza, wa ulekeze ziwandza, sha ha bahati mbi, pvaka tabu ya madji handani. Donc, wakati expert yadja rambwa ka pvale tabu ila, ngedjoka e gazon yakamba ngedjo he, rika wahara uka ripare inspecteur, wadje wa inspecte, ili rirate ze match zontsi pia, rione uka kairi ripve wakati, e gazon ihendro, e deuxième match, ne troisième match, rishinde rizirese, yaani nde match yahatru na Tunisie, ne match yahatru na Bushini. Donc, risacrifier match ndzima, ili rishinde risauver ze match mbili, na ne match yahatru ya au mois de mars contre Mali, ya 2025, ya Coupe du Monde, ili rishinde risauver. Mana nge pvala rika ridja ri inspecter. Ridja rihundriya uka pvala stade, kaitsu répondre aux exigences demandées par la CAF, yapvo ridjo fungwa harumwa e compétition yontsi pia. Donc, ha usauver o uso wahe daula ya Komori, rione uka kairi ritsipare ma inspecteur ili ritsidjo fungwa, rilinde ritimize ze hazi. Donc, yapvo leo nimwambia oni pvanu, e wizara yahe mali, wandzishiwa ne wizara, bibi Inayati, waziri wahe unadjana no shababi ne sport, ukaya wasahilishe conteneur ya commandewa ne fédération ya baliya ze banc de touche, ne ze poteaux za nyumeni, zi demandewa mana, uka CAF wadja na mbina wa poteaux za nyumeni, na banc de touche za nyumeni, uka karidjaka nizo pvanu ntsi dju. Zisa zilawa leo pvanu, mhambiyo ngizo stade ya Maluzini, pvanu rizamba ngazikaziwa inspection ngedjo fanyiwa, pvanu masihu hau maudu pvo tasi. De inspection, oui, oui. Oui, oui, ngafanyiwa inspection, wa demande rifanye mafoto, ika wa remettre en cause, ngwadjo udja harumwa ntsu ndraru, wadje wahakikishe. Donc, yapvo, mtsani mwambia nikaze ndrongoo, mashallah, e wizara, wapare direction de douane, ngarishukuriya haku, e directeur wahe la douane, waka wasahilisha ze procédure, wafanyiwa enlèvement yambwao provisoire, ze ndrongoo zipviri zende ndro, ili ze ndrongoo zende haraka. Wananyasi wa Moroni Terminal, wara accompagner. Donc, ze ndrongoo izo pia zifanyishiha, karina udjuwa, rambe ukana, ze ndrongoo zinu zifanyishiha ni fédération, hau zifanyishiha ni ministère ya jeunesse et sport, sha yunu pvwadzima wahe sirikali, nane e mazama uko mako, wafanyao hazi daho ne sirikali, rangu e fédération, hata walo ne poro. Donc, wandru wao pia wasahilisha ze ndrongoo izo apvaha inu, ngaridjo amba e ma inspecteur kwadjadjibiwa, kwadjafanya. Sha riono ze terrain zirwao ze match, mwana manono, tsono match ya Cameroun ya djana, e pelouse yao kaitsushangaza ya hatru. Donc, ngamina aminifu. Ya hatru ngiyo ndjema mara 10, mara 10, rahani ya. Donc, ngamina aminifu. Epvale zitsaho hindri samani, conseiller, epvale zitsaho hindri ema, yaani commission d'homologation yahe CAF. Qu'est-ce qu'elle veut swafi? Yaani, kwandza hindri. Bon, kwatsutsaha ntrongo par rapport, c'est que dernièrement, pvanu rika rifanya bruit djengi. C'est que depuis le temps, ils nous ont homologation, mdo ishi, ukana ngapvo homologation, homologation, homologation. Zile wasufanya mafoto, fédération wafanya mafoto, apveha, ils regardent et c'est bon, ils acceptent de jouer. Wakaja wareme sirikali, wakaja wareme fédération yatru amende pour l'espace de presse. Tout. Les dernièrement pvanu, déjà, pvaka pvanu risiwa mnyanya mwindji, ukamba terrain, ketsi fete, palabru, yaani, hata ze ndrongo zile wao wazipara de loin. Donc, c'est pour ça, ils ont fait une recommandation, ukana, il faut revoir tout, vis-à-vis na zindrongo zarongolwa, mana twanda tia ufitina mwindji, ufitina mwindji, ngudjo watu hunu, ufitina wo mwema, rana ndrongo ndjema. Elewa, wo mwema rana ndrongo ndjema. Donc, zo nde zakati ye problème, de haumia Mwezi Mungu. Que ze recommandations jusqu'à date zifanyiwa, zo kazidemandé, wala kartsushanga. Yaani, mno fanya examen, même si je sais que je suis le premier de la classe. Mu para 17, mu para 19, sha uro fanya examen, il faut s'attendre à tout parce que c'est un examen. Elewa, donc, mdjo kana mwana, udjo mwana, ukana ngena 17 na 18, il est la première de la classe. Mais à un moment donné, mtru kana frustration parce qu'il va aller faire un examen. Donc, sisi ngaridjo fanya examen, c'est la frustration de l'examen, de kartsina hata na ndrongo rira usoni mwa homologation ya ndrongo tsuku tsuku yontsi. Karina rafanya examen, donc, kama shukuriao e raisi wa idaula, ngarishukuriao idaula, ngarishukuriao fédération, na ze wizara zikao zitria ze nvu. Yaani, ha ujimlifu de idaula kamili, parce que zinu pia de ze nvu zahe daula, de ratsongesa leo, rimia Mwenyezi Mungu kana bientôt on va passer l'examen, soit ce soir, soit demain. Mwenyezi Mungu adjaanliye ze ndrongo zisahilishie, hata ridje rirangadze. Be question de pelouse, je vous assure que réparation, ngasi. Sangiyo. Ata isa itracé wa terrain. Terrain ifanye traçage leo. Peinture, traçage, tout le gazon a été fait, yaani traçage, ça veut dire, on va faire prêt pour tout. Marahaba, monsieur le directeur technique, marahaba. Apvasa narindjiye swafi harumwa o mpira wa leo, swafi hauka o mpira wa leo nguna djirima indjina, rahana ye mipira yontsi pia, hauka leo ha mara ya 10 ngarionanao ndasi na ekipu ya Bushini. Wa Bushini ngwao wendji pvanu, wa Komori ngwao wendji Bushini. Mpira wa leo ngodjo ka usuivewa harumwa ze chaîne hindri ni swafi apvaha mana, ngamfikiri uka ngasina, katsi dakika 50, dakika 45 ndo zaribakia hau hata ye coup d'envoi idjo ka handisa. Ani abo, naam. Harumwa lera, harumwa lera hau, harumwa lera pvanu, hau. Match ngedjo handisa 19 heures. Mwana manono ngamhambiyo hadisi ndzima pvanu ka wo uzamba. Pvanu, raisi wahe daula ngena haki ka hasisindria. Harumwa ye Cœlacanthes. Hauka ye Cœlacanthes inde yonesao o upvamoja. No upvadzima no mkayo ndro wahe Mkomori. Hauka ye Cœlacanthes inde ndrongo yatsanganye mwana Mmaore, ne Mndzuwani, ne Mmwali, ne Mngazidja pvatsiyo faraka. Mndru yatso ka ngapvo différence. Eka hwende Maore, hwende Ngazidja, hwende Ndzuwani, hwende Mwali. Nanu walo Ulaya Farantsani. Wandru pia leo, apvo ngwadungao hamwe ze télé zao, walinde waone ze résultats za Cœlacanthes. Ye pvanu wandru ngwatsuka udunga harumwa télé leo. Pvanu zamba pvanu, ngamfikiri, télévision ya twaifa wasa watimizi ze négociations zahao. Ewa. Ngaridjo mdjuzani raha ridja timizi pvanu, kaza ndrongo zisa zihisa. Sha normalement, e télévision ya twaifa ngwendao mbio e Mkomori yashinde yaone e match yahe, udaoni hahe. Kaina ukamali ya juzi ya hatru. Ya juzi ipviri sha pvala ika upvira hamwe TNT, donc ikana difficulté, sha après ndo wadja ilibéré harumwa ze sat. Ewa, parce que ewa, ika wenda harumwa TNT ika wenda. Donc, pvanu apvaha inu, e match ngepvirao Canal Plus. Leo, Canal Plus Sport 2. Canal Plus Sport 2, na ORTC. Sha ORTC, karina udjo confirmer yani pvanu mpaka wo waripare, warinike confirmation kaza ndrongo zisa zikaleya. Mana wo kwadjaka handze signal ike ya beIN Sport, nge wawanike, sha ngwandzao e signal ike brut, ya mfikiri ze ndrongo zidjuwao. Ili wo wahundre fursa ya ucommenter, heli waona masula. Donc, zile ze négociations ziliyo, no ngaza avancer ondro, wananyasi wa TV1. Mutsena ngwadjo upvitsa, beshe kadjali diri wa famille ya publicité sha wode ma adversaire. Ngapvo mndru ngudjo ona soit Canal Plus, soit TVM, soit ORTC. Nane ze ndzia za internet ngafikiri, page zindji ngazidjoka zipvitsi, Donc, ngaridjo e match, yaani, ngedjo uoneha leo. Nena Mkomori mdru shinda ione mahala yaliyo, pvatsina taradudi. Ani mbapvi iyo mdru nalawe harara, sha, e magharibi yeswaliwa kwezi bo Nono, zifatiya zadja na zike zindji. Ba, juzi ho mda upvino Afrique du Sud, mone mabiratini wani Bushini. Kadja tula hau juzi, ila fana fudi. Pvatsu sisi. Ngasina Mungu. Si ngaraminio Mungu, wala ngwaona tsi andana hari na tsi ndo pvi wano he marumba. Ewa. Donc, yapvo, ze ndrongoo zila, Mwenyezi Mungu hazonesa ka zila kweli ngizo, sha zila haramu. Donc, eziko shida ze ndrongoo zila nde dini, ndo Usilamu, nde Qur'an. Donc, wandru leo redjeza mbapvi dingoni, nishindeni urenge, le sahiri, le sahiri la wabushi la juzi, kalidja kabi, lika djema. Pvatsu sisi pvo raminio Mungu, naritowe ze fatiha mwe misihiri, ili wana hatru, watsizingarani le sahiri, na wandru wala, hauka ngaridjoka, wala wandru walona marumba. Na marumba ya ukweli, sha yo haramu. Wandru walona mazetwani mendji warumiao. Donc, ridjomba ze djuwa. E magharibi ya leo. Magharibi ya leo. Zizidi ya mwe misihiri. Wakati wandru waswali na isha tsena pvo e match isa ngiyo ndziani. Wandru watowe ze fatiha ili rivuke rishinde. Usiku wa leo uke usiku wa tarehi. E Komori ishinde ha mara handani, entsi mwananyawo ya Bushini, harumwa le bara la Afrika. Ngapvo ndrongoo za nyumeni, nyinyi sirikali mwadjuwa usoni mwe coach ya uka hashindi, hadja na majoueurs wa nyumeni, haendjeza, ha renforcer, hau majoueurs nda wala wao. Pour les informations, ikao mba rinazo au sein du ministère, wa majoueurs wa nyumeni wadja. Donc, techniquement, les places na izo, on n'a pas vraiment des informations. Ça, c'est la fédération. Sha ngaridjuwa ukana, wao wadja parce que on voit, wasi nde rengao zi ministère, ndo rengao zi anzima ya zindrongoo ivo waveleshe daula, daula wa accompagner fédération. Donc, ridjuwa ukana wadja wananya wa nyumeni, ikao mara tsopvendza ringi, wadja tsina na wangina, neka pva warikiyao, ilo mba sirikali yasiwatsaha wadje, au Komori isiwatsaha wadje, au fédération isiwatsaha wadje, wadje warangariye, labda uhendra, ritsushinda rike na nvuu tsena, vis-à-vis ne Coupe du Monde idjao, donc pour se préparer, parce que wa viser wa majoueurs en attendant, donc walo renga wakati wadjao wafikiri, rwambe ka wavungudze wakati wa ufikiri. Watsu, wanu wasi, wasuhulishe wakamunda. Waufikiri au plus vite possible, peut-être match ya leo ya ivira, dans les prochaines rencontres, wadje warangariye tsena rike na nvuu vis-à-vis na zintsi za saya. Wandru watuhumu ya ukaya omkayo harumwa e banc de touche ya juzi ya El Fardu, ma supporters wendji wa critiquer usoni mwa ye coach, hukaya kidjaka uladhimu Ben El Fardu yabaki hata ze dakika zila, mwana ma, hatota udjwambadje. Ye, ngwaona haki wandru wala wambao zila hau? Ngwaona haki, ngwaona haki, hauka pvanu e bahati ya Komori, ndo uka ngasina 1 million d'habitants, halafu ngasina ma 1 million de coach. Ewa. Haina mndru ye coach. Haina mndru ye coach. Haina mndru yo udjuwa uhamba coach afanya nayi. Sha pvala riduwaza ka pvala juzi Ben Fardu hadubu hatriya. Pvala nge Ben Fardu yaduba djana. Hatriya. Ngodjo amba coach acoaché ndro. Ndjamba ye coach hafanya ndrongo ndjema, hau hafanya mbi. Izo des choix zahe, c'est le sélectionneur, il a le droit de prendre ses décisions. Sha ngamfikiri mimi. Ani mimi, baada ramba ngasina 1 million de coach. Mimi coach tota. Joueur hama ndo la tsudjudu mwalinyi. He expérience ya, no ujuzi ngome wa, ne le dzina alo nalo harumwa ye sélection, hauka ngarudjuwa ka c'est le meilleur buteur de l'histoire des Comores, harumwa ze sélection zahatru. Donc, match ya mande ya leo, tsina ura, kana uredjei hamwe ya juzi. Match ya mande ya leo, ngamfikiri uka ye coach nguyelewa, ka ilazimu El Fardu Ben Nabhan yatrende, ili reparisa ze occasion mbili za mwando, zitamba ngazila tsaosha, hauka ngamdjuwa ka Ben Fardu, wo mengoni mwe ma attaquant wahe Afrika, uka we parsanda ro uta ze mbili. Iyo mbapvi yo na mwana bangari ze statistiques zahe. Zo kweli ze Faiz Selemani na watoto ngo na Diamond Mbiti, sha Ben Fardu e maha yahe na expérience yahe, yo shinda hamakinisha, hadjuwa ke iparisa ngudjuti. Donc, il semblerait qu'il y a, kana blessure de côté yahe, ye coach, ka u préserver. Non, Ben Fardu ha homo hudja mwa ye, pvala au fait, vol yahe ika ndja problème iho Lisbonne. Sha izo tsi ndrongo raka ubidi ridje rizambe. Ha homo hudja harumwa ye regroupement. Oliho pvaka problème za vol yahahe, pvawahi waroha, warudi wakantsi Lisbonne, ho Portugal, mana pvala haroha Serbie, haka udja Portugal, nge haroha Portugal yadje Maroc. Donc, pvaka difficulté, donc c'est le dernier joueur yaka udja angariyo wananyao. Yo nde mana ya homo, husiha, parce que kadjafanya ze entraînement, ze préparation. Yapvo déjà coach hakawa hafanya hazi ndene ma joueur wasaya. Sha holiho ne expérience yahe, hamuhantsi bosi yadje amvaze nguo mwisizoni. Sha ngamfikiri baanda hahundru wakati, ha préparer match ya leo. Ntsudjua uke coach nde udjo uka udécider eza endeleza mwiso. Sha mimi ngetsi kandaye, si je revois ye milieu de terrain. Parce que milieu de terrain ika faible, juzi. Waka manque ya vivacité. E milieu de terrain pvala ikana ndo. Ikana Iyad, ikana Youssouf Mchangama, capitaine, ikana na Yassine. Na Yassine Bourhane. Donc, harumwa wararu wao, e ya brillé hakuu, yafanya match yaka en dehors des autres, c'était Yassine Bourhane, qui a vraiment brillé. Donc, ngamfikiri ke kawala wao, walinye wao, apvo ngamfikiri warudi warongozi wa zaidi. Sha ngasina watoto wema, ridjuwa ka Ahmad Mutoi, Rayman Dao, ko nguro hamwe équipe ya Marseille. Rayman Dao. Oui, oui, nguro hamwe équipe ya Marseille, ngasina Emric. Wewe humono, monsieur le conseiller technique. Rayman Dao. Ani namna yarao nguro namnadje? Non, oui, calme. Il est jeune, donc il est combatif. Vis-à-vis na wantru warongoa pvanu, c'est des bons techniciens. Mais vous savez que les âges, âge ya passage, tsi sawa neka mntru nge frais. Donc ça peut être une grande différence. Ça dépend des matchs. Neka intensité ya match, namna ulo nayo, si tu prends que l'intensité de match va aller 90 à l'heure, yo tsi sawa. Donc, sinon, il y a des tactiques en attendant. Est-ce qu'on met les yeux ou toi, mais major, warongoa, c'est des joueurs qui sont jeunes et qui sont vraiment talentueux parce que wangazidja Ligue 1 Farantsa. Ye joueur mnyumeni star ya ngaria ye équipe pvanu apvaha ya sélectionneur ya mrenga ndo joueur star. Je pense que le nom, je l'ai pas. C'est eli mwananyasi mwana wa Omari, c'est Warmed Omari, mwana Wardine, Wardine ancien gardien de but wa Gombessa ola, Wardine. Donc, mwana heyo amba Warmed Omari, hakaura hamwe équipe ya Rennes, pvanu rizamba o hangaria équipe ya Olympique Lyonnais. Donc, yo nde équipe mbose ya pvili, au ya raru, ya Farantsa, harumwa titre na ndrongo djizingome. Donc, joueur wahatru, apvaha ngudjihundru hamwe équipe nkuu iyo. Mengoni mwa ma joueur wa briller, haka hamwe équipe de France ya U23, haka hamwe ze équipe de France za watoto pia. Donc, rimfaria maha mindji, rimdungu maha mindji, haelewa, ngaromba Mungu kaye pvo ya hadja, ye nguro place yindri, yora défenseur central, ngamdjuwa karikana problème hamwe axe. Donc, ika muhimu ya hadje, apvo ngarinda mwana hatru Madjoma Saidou. Madjoma. Madjoma ya Dimani. Madjoma ya Dimani. Saidou. Saidou. Yapvo ngariparo, wonguro leo Portugal, hamwe championnat Portugal. Ngasina ne mwana hatru Nawira Madama pvanu jirani mwaho, Salimani na Mirontsi. Donc, wo pvahe, mdzadze wahe nge Marseille, mbaba wahe nge apvo sa, nge ho Mirontsi, lazima mrohe mwenye kadja mhadjana pvanu, hadja pvanu. Donc, naangaliwa, mumwafari watoto wao, apvo nge ngasina ne mwana hatru Wesley Said. Iromba uze dua uka Wesley Said ndo la uro Lens. Ola avant-centre wa Lens, uka ngaromba Mungu. Ngaritsogo mfaria toujours yadje, uka ngaridjo tsongeza maudu, rishinde riwaswili hamwe Coupe du Monde, rikane ma joueur wadjo tsongeza e Komori, ibasauhe, ishinde, ikane na résultat ndjema ika Mungu apvendze. Upande wa hanyu nyinyi sirikali, pvanu ngawe conseil technique wa ministre, n'est-ce pas? Conseil technique wa ministre, yapvo, wandru ngwalindao résultat nkuu pvanu. Résultat nkuu zilindiwao he CAN, en même temps, Coupe du Monde, ze match izo zontsi, match ikao ngazirumilwao gharama za mali. E apvaha, ushili mtundu, o côté yahe équipe, kaitsina problème za mali. Pvanu apvaha rizambao. Vis-à-vis na ze devis wazifanya, concernant, rangu siku le 1er juillet, Madame Inayati Sidi, hishima zahe arenga ze dhwamana. Nafikiri ukana kadja paro lisha pvandza, et concernant ya problème za mali, usoni mwa fédération, toujours aux accompagner, parce que wafanya demande malgré ya ze recommandations zinu. Je nwambie, non, non, les recommandations, c'est pas aujourd'hui de la période d'Inaya. Zinu recommandations zafanyiwa avant, zafanyiwa na devis. Et tout ça, c'était point mort. Zika au point mort. Oui, peut-être pvwaka problème baina he fédération ne wizara ya pvira. Ça, on n'est pas venu pour ça. Mais le jour où on était là, ina yafanya passation, premier conseiller, i conseil ya he ministère ifanyiwa Ndzuani, ya raisi wa daula mheshimiwa Azali Assoumani, pvwaja défense ya budget pour la rénovation et des changements de recommandations za he CAF, ina ya nda zi défendre à la hauteur ya presque 16 millions, zaka ufanya ze rénovation izo, za kapvatsi matsisaliano. Donc, au suite de ça, vous savez que fédération hulawa hunu ta préparer ze match zo tsi mali ntsashi. Et puis, Inaya harenge dossier yo toujours, haire hayi défendre au sein du gouvernement. Muyelewa ukana raisi watru wa he daula, ye, ze parmi ya zi priorité zahahe, ze match zingadzwa hunu, parce que neka nguono zingadzwa hunu. Ani hata mndru tsudjuwa kantsi pareni uli shahula, tranquille, ufanya na josho, opia wa Komori takana, kana kawatsina, ils vont rien s'en foutre de toi, kawatsina, kata gari, kali bouger, pia wandru mobiliser ha, sur les écrans de la télé, au wandru tsopana pia maluzini, waende wana waone ye match. Donc, c'est le seul moment où les Comoriens, yani, wo kavanu pvadzima. Peu importe, on a la diversification politique, politique, naturelle, pia ze problème, hata majirani, te wandru pia, jirani wangu mano nawe, kuna humana na jirani, parce que ngo défendre Komori, hata wewe ngo défendre Komori. Parce que mndru djo mana na jirani, ukana, ngo défendre à droite, kairi wende à gauche, no m'oppose. Sha wa Komori pia, tuka wandru pvadzima. Ni raisi wa daula haelewa, ukana, c'est bon, e match nge rénové, nzi avec toutes les explications ya volwa, yaelewa ukana, mieux vaut reculer pour mieux sauter. Donc, kairi redjei mbapvi pour un sacrifice, et mieux sauter, il est dans l'avenir, rishinde uronese wa Komori, ukana, zo ritsahao, tsi zo roteza match mendze, parce que ça nous coûte cher, c'est mieux de le faire jouer chez nous. Donc, ngaradza hatru ngasina public, parce que vous savez, neka mndru ngadzo match. La première, yani, avantage ya mndru ka 13 à la place de 11. Pourquoi ? Parce que huna mdji, yani, ngo ntsi dju, et puis tu as la population 100% ika ngwadjo soutenir na le fidjo, na mahiyo, na ze haiya sa, na ze haiba. Donc, zo ka pia, usoni mwa ntsi. Donc, yo ka 13e joueur, ukama ngwadzo match, donc c'est, et puis neka wono ze équipes nkuu, razishinda pia. Toutes les défaites qu'on les a données aux grandes équipes nationaux, aux grandes équipes internationaux, rizi wafanya zo de hunu Komori. C'est pas vraiment à l'extérieur, c'est hunu Komori. Donc c'est pour ça, il faut absolument remettre paquet, ben, nuhambia ukana, tula runa rene Mwenyezi Mungu, on va passer l'examen. Nasi ngari rituali rihisa, refanya pia zindrongo, repréparer ze cahier, hata pvanu ranger ze buku na zindrongo, repréparer stylo, ngarendao de harimwa examen. Marahaba, monsieur le conseiller, marahaba. Wangalizi watukufu, de mwishilezi zani ya ukaya, hama de namna zahambwa pvanu, mwananyasi, directeur technique wahusianao ne coopération, bimaana ndo mshirikiano wahe ze équipe zilio hunu masiwani, nge pvanu ikao nguri hashirisho, handani, wa Komori ngwasugo reria zeni beiti pvanu ka, yenda hupvi wa mahalani wandru watsuka angalia wo mpira. Ani hata pvahao watsungo hudja no hudja. E match ngaipvirao ORTC, TVM, Canal Plus Sport 2, ngamfikiri wananyasi wa Comores Telecom ngwatayarishao, yapvo Place de l'Indépendance, wandru waone match. Ewa, pvo Place de l'Indépendance tsena. Ngamfikiri ka zindrongo sa zandisa pvanu. Ngufikiri hausa. Mi tsi mdru wa Comores Telecom, mwana manono sha mdjoka waka wazitia ndziani, yapvo idjo kiri ya ukasi wanadamu na mbwanga pvanya mvua Moroni, waka ngamdjo ihorili yonga so Kartala, yapvo karno shida ridjuwe ka zifanyishiha, sha ngamomba Mungu ka zindrongo zo ngazidjofanyishiha ili wa Komori, zindrongo zinu pvo zidjoka uka leo ngarinjao mwetare, entsi yahatru ishinde ntsi ya Bushini, risherehi, rifeti, ili rione raisi wahe daula yasihe pvo Place de l'Indépendance, yadjifereshe uka ze jitihadi yazifanyao raere sirikali yahe, nane e fédération, na heni wandru ko ngwashangiriao zindrongo zinu zende usoni, watsidjitswe, sha rike harimwa mavuna mema, mana manono. Watsungo udja message pvanu zirambiao kaya imu wahe daula ngudjo hundriha pvo shiwandza sha uhuru. Lelo, kartsudjuelera, sha ngaridjaone zi message. Wala ena Fatiha nkali, yapvo ne fundi wahe mwema. Yapvo idjo kiri ka pvasa, asambi waze habari ukapvo, kairudje pvale ngaruhundrao. E pvanu mdzadze, waziri wahe ulezi no unadjana ne sport. E pvanu nge pvanu hau nge Tunis. Waziri, mfikiri ukana ahundriha harumwa msafara. Donc, wafikiri kama msafara, basi wanaone match. Ewa, nge Tunis pvanu rizambao. En fait, ngarombao Mungu, parce que haka hamasome, sha haka utsaha ya écourter sommet, no ya haka kamdja confirmer wa ukaisa hawaswili. Hawaswili, ya ura. Donc, uraha, kamdja kumbe siku ya kanda harumwa sommet. Donc, ce qui est sûr, il est parti pour une sommet. O wanazioni pia ne ma ressortissants walio harumwa entsi ya Tunis, he consul général, bibi Shamsia Mwandja Sadi, hatekeleza hutuba usiku wa djana ya ukaya o wanazioni na haina mkomori ulona e carte consulaire, ngudjo ndjia bure harumwa omwango wa nne, bimaana iyo nde guichet, quatrième guichet, apvo ndo pvahanu ya ladhimu yapvire harumwa hondjia harumwa e match. Le suala linu mlirenge namnadje ki sirikali huka e consulat hamba wanazioni no wakomori pia na wende wandjie harumwa e match bure, ani bure. Ngarishukuriao, Mauro Desli, yo recommandation, ama yo ndrongo ndjema, ye recommandation yaifanya. Parce que, comme je vous ai dit, leka mndru ngulo mpira, ngusanti mahiyo yahe courage yahaho, mndru djipara un joueur de plus par rapport ya ewa saya. Donc, ngarishukuriao zo yafanyao parce que il a compris que l'équipe, ils vont jouer 11 pour qu'il y ait un 12e joueur au moins, baanda ye koma kaitsurelwa o Komori. Be uka marke na wandru, au moins wa shabashi, watriye ze haiba, watriye ze fidjo, et ma joueurs hatru wa motivé vis-à-vis que on a des gens qui nous soutiennent derrière. Donc, zo ndrongo ndjema. Pvanu leo wa recevoir omba harumwa e match inu ya hatru na Tunis. Bushini ndo wa recevoir. Ya juzi ya Gambie. Ya Gambie yakao recevoir ndo. Komori ya recevoir Gambie. Wa Komori yakao recevoir. Yakao recevoir Gambie, ula Maroc. Kairi ize ndrongo izo zike wa. Aba tsikadhani mwambieni tsena nyenyi, mlona ze page mbali na mbali. Ka ngarihundra ubaiti pvanu ka page ya fédération. Ngwadjo upvitse match, yapvo heni mndru wandzao yarenge ligne, ni page ya fédération. Renga mwe page ya fédération, ya ipartage mwe page ya iliwa Komori. Heni mahala wali yo mndru yakane telefoni yahe, yashindi yaono mpira, yapvo narambesha. Yo nde page ya fédération, oui. Donc, yapvo isha bakate na internet, ngaromba Mungu watalazuzi, hauka ngaridjuwa uka shabakati wanu wandro za programu zindji za sirikali, za siasa, za opposition, za urema na ulekeza, umuhimu ze ndrongo zenu. Donc, ngaromba Mungu ka Wakomori wontsi ngwadjo shinda wahundre bahati waone match, madel rahamba, ribushuriye bahati ndjema. Uka ngaridjuwa uka elera nangenda unu ripara, ya uka rende raombe zila djuwa rahamba mwa misihiri. Donc, ngasi pvanu karibu na msihiri ngarishiyawe, hunu ndo msihiri. Hunu ndo msihiri, hunu ndo zawiyani. Hunu ndo zawiyani. Hunu ndo zawiyani. Hunu kawa msihiri nguo dahoni. Nguo salon. Abo hunu ndo zawiyani, weshi. Hunu ndo zawiyani. Aha, donc, marhaba. Shukran, marhaba. Marhaba. Nono, na wasi, pare wanu wanadamu wengi wasi daima wizara bese yo saidia futru ha nguvu. Natsopvendza ze fédération za saya zikopeye maendeleo yahe fédération ya mpira, ze structure zike ndjema, ze hazi zike ndjema, Bibi Inaya, elle est là pour aider toutes les fédérations. Bibi Inaya. Inaya Tissidi, elle est là asaidiye haina fédération. Eka tsina fédération particulière. Oui, basketteuse, oui, c'est une basketteuse. Et la première des choses yafanya, asaidiya i basket, yande Diego juzi, et watoto, c'est la responsabilité, ont été prises aussi au ministère. Yasaidiya i fédération ya basket, yabali watoto wende harumwa Afrobasket FIBA, yaka Diego. Waendre, wanda wangadza, watsafu, alhamdulillah. Anesa ukana, c'est pas seulement comme les gens vont le dire, ma fédération ya mpira, fédération ya handa yasaidiya, nde fédération ya basket. Na ika djazi ya, ngudjo saidiya fédération zindji, za saidiya, mais c'est pas l'heure du bilan. Bon, fédération ya boxing ngapvo zindji, sha, à un moment donné, on fera une conférence de presse, inchallah ta'ala, usoni mwahe, nasi ngaritso, ngarombo Mungu riupare nono uki harumwa conférence de presse pour poser les bonnes questions, parce que ngaritsaho riposer ma question ya lazimu, il est pareil, ritike mba ma question ya ndari ya twaliya. Parce que on retrouve, ah ouais, on a twaliya, ma question de na mndru ya djadja poser. Non, on fera une conférence de presse exacte, rionese ze fédérations za saya, ukaya, on est là pour toutes les fédérations sans distinction. Ha kalima la mwiso udjo urongoza wa Komori, ngawena dakika ndzima ya urongoza wa Komori husu mpira wa mndru wa leo unu. Kalima la mwiso, le kalima la mwiso ngamparo wa Komori. Hele dzina lahe rais wahe le kungumanyo la mpira wa mndru wa Komori, bwana Said Ali wa Said Athumani, nane mwandzishi jimla, nane sélectionneur wahatru bwana Stefano Kuzindi, djo kawaida sélectionneur manager wa équipe nationale. Na le dzina la haina mndru mtezadji mpira hau dhwamana wa kipu. Hau Mkomori kuyandzo mpira, riombeze dua, ribushuriye bahati ndjema wana hatru, wadje no ushindzi, hena Mkomori yadjuwe leo usiku wa idi, baanda 21 heures, rike harumwa Idi al-Mubarak, sinina baanda sinina, ngwadjahiliye ukaya leo mabiya tsike mashashi, ukaya ke maidi kwa hata mndru adjokana le tora muo, no wada ronga, rudjoka nga pvandru kotsosa ze palpitations, mwana manono. Donc, edjo kakairi de karwa reme hama bi maidi kwa hata, ho mararu kwa dzima, ili rishinde rike makini ze roho, ridjoka, ngaridjoka udja rilahiki entsi ya Tunisie, au mois d'octobre, hamwe terrain ya Maluzini. Ewa, au mois d'octobre. Na, au mois d'octobre, ngaridjo ulahiki entsi ya Bushini, au mois de novembre, hamwe terrain ya Maluzini. Nguna jahiliya uke siku ridjoka ulahiki entsi ya Bushini, yo ndo siku ridjoka uqualifier harumwa Coupe d'Afrique des Nations ha mara ya pvili. Donc, ngamombo dua, uka baina hatru na Mali. Baina hatru na Mali ngedjoka mois de mars 2025, yo éliminatoire ya Coupe du Monde. Karihundru yapvo apvo rirenge virage ndjema ya uka entsi yahatru ike mengoni mwa zentsi zidjo hura ele kopwa la dunia. Na apvo ngamfikiri ngaridjo ka mwando. Eka rishindi Mali. Eka rishindi Mali apvo ngasina position ilo ndjema ya uka rishinde riremze matshi mbili zahatru hunu Komori, rihundre neze 18 points za uka zi tsongeze riqualifier. Baina hatru na Mali ngaridjo hura Mali, hau? Ngaridjo hura Mali ye retour. Sha ngaridjo trende rire hunu, ngaridjo rara ndasi na Mali ye retour. Apvo ngarandzo ruwashinde hunu, ridjo rishinde Tchad, na sa na kipvundzima ye wananyasi wa Bushini tsena. Ngaridjo ka hura sina. Unu mdzo. Unu mdzo, ngasina matshi nne sina. Donc, ngaromba Mungu ka wasa warishinde zahao. Ridje ruwashinde zindraru zadungana zidjoka ukana tafsiri na maana, inshallah. Inshallah, tamam, monsieur le conseiller, marahaba. Oui, monsieur le conseiller, ngarushiliyao. Apvo shila marahaba Komori, inshallah, bushuri heri, inshallah, siku ya leo. Na wambia zidua zike nkali, leo ritoshinda i Madagascar, leo nde siku rangi histoire. Les Comoriens sont capables d'écrire toujours l'histoire. Donc, kartoshangaziwa na sélection ya Madagascar unu mpira, ezi hadhari pia zirengwa. Donc, leo, inshallah, ngaridjo fuzu. Bismillah al-Karim, wa Komori pia rifanye ze, yani, i fête à la fin du match. Voilà, mana manono composition isa iroha. Ewa, isa iroha. Isa iroha. Ewa. Mwana ho Ben Fardou, toujours ngopvo dju. Ewa, Ben Fardou ngopvo dju. Ngopvo dju, sha, mwana mtiti ola, mnaidjana ola. Ryan Lutin. Mwana yapvo hama she isiwa sha Ndzuwani. Uka mbaba ye Guadeloupéen, sha mdzadze wahe mwa iho isiwani sha Ndzuwani. Nge titulaire à la place ya Iyad Mohamed. Yapvo milieu de terrain ikantsi ha Ryan Lutin, Youssouf Mchangama na Yassine Bourhani. Yassine Bourhani. Donc, usoni, Meziane Maulida, Rafiki Saidi na Faiz Selemani, odingoni nda hela uyo, e mwana hatru, wahe she isiwa sha Ndzuwani tsena Warmed Omari, nge titulaire wa star wahatru, ndaye na Kasimu Mdagoma, ema latéraux nda wala wao, Said Bakari na Hakim Abdallah. Marahaba tsayo wa Komoro, Isa, e goli Yannick Pandor. Pandor. Ndo namna mwana ho. Ewa, Yannick Pandor. Tsayo ye sélection, monsieur le conseiller, Isa Isihi. Rinikwa yo wa Komori msamlikiwa ye sélection namna yakantsi. Yapvo ndo humbushiriyani kheri na baraka, na afya, ndo ka rika pvwadzima ni ahali mashawiri waheze habari za technique, harumwa ye wizara yahe ulezi no unaidjana ne sport, nge pvanu wahe directeur technique, ikao yadhwaminishiwa wadjau e coopération, omshirikiano wahe ze ekipu za pvanu ntsi dju. Marahaba. Marahaba. Waangalizi watukufu wa shahi shabakati la internet ya marahaba, ngaridjihundrao randzi nda hunu Batsa Itsandra. Randzi nda hunu Batsa Itsandra pvwadzima ni shabakati al internet ya. Tosana salamu hodju ya hanyu.